Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na, Laiza ginra hpe ana hkoi san ai shara byin hkra shakut nga ai hta, Laiza de shang ai Munglai Hkyet checkpoint gate hpe August 15 ya shani kaw na, tara kahtap shangang masat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Laiza ginra de shang wa ai Maisakpa checkpoint hpe gun rai ni hta lai nna, masha pru shang hkawm sa ahkang hpe tsep kawp pat hkum da ai rai nna, Munglai Hkyet checkpoint hta mung, masha pru shang hkawm sa ai lam hpe pat hkum ai lam nga ai re. Ahkyak ai mungdan magam bungli a majaw hkawm sa wa ra ai rai yang, ginjaw COVID komiti rung a ahkaw ahkang hte sha hkawm sa lu na rai nna, si hkrung si htan machyi makaw byin nna lai shang wa ra yang, hkamja dap a madi shadaw hte lai ahkang jaw na re hpe mung chye lu ai. Laiza ginra de ra ahkyak na lai shang mayu ai rai yang, Lamai Yang, Maisakpa mare hkan nga ai mungshawa ni gaw Munglai Hkyet checkpoint kaw swap jep hkam la ra na rai nna, quarantine nhtoi 14 ya hkam la ngut ai hpang she, shang ahkang jaw na re hpe mung chye lu ai. Gun rai dabang de gun rai htaw ginlen na ni mung, masat da ai aten hta driver hte sape ya a matu, COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na htuk ya ai PPE hpun palawng hpe atsawm bu hpun nna gun rai sa htaw ai lam galaw nhtawm, bai nhtang wa ai ten, Munglai Hkyet checkpoint hta masat da ai shara kaw PPE palawng hpe wan nat kau da nna, shang wa ai lam galaw ra na re hpe mung chye lu ai. Masat da ai checkpoint lam hku n lai ai sha kaga lam kaji hku nna, lagu shang ai ni hte tara n hkan ai ni hpe kawngsi a tara hte maren, ja dik ai ari jaw ahkyak la ai lam hpe hkam la ra na re lam mung chye lu ai. Maisakpa checkpoint a shinggan hpe COVID-19 ana kap ra ai nsen nhten shara black area hku masat nna, Maisakpa kaw nna Lamai Yang du hkra gaw brown area hku masat da ai lam hte, Laiza ginra hpe gaw ana hkoi san ai shara ngu masat da ai rai nna, hkoi san hkra mung shakut nga ai lam, ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Ya aten Laiza ginra kata COVID-19 ana jep ai lam hpe, numdaw masum lang galaw hpang nga sai rai nna, ya aten COVID positive marai 43 hpe si gawn lajang nga ai lam hte, nsen nhten hkamja lam masam maram hkam la nga ai masha gaw, marai 63 nga ai re hpe mung chye lu ai.